Okay, so fáilte over fadréis an Daingean, agus hamid anhosta Simon Ó Faoláin Bhaile an Zahanacht, agus cur láthir ag Duin, is fille, scríóir, astrathóir, agus seandálaí Simon, so réan mór lehandaraí ar bunaige, agus is stúrthóir don bhíle an éile bheag filíochta a bhíon ar múltíín an so, agus ceathrú cnúsach filíochta be sé sin ó ailsiú mlíana aige éasachtaigh, mar sin hamid anhása bhfuil sé linn trathnóna, rugach im lá clia Simon ach tógach an saníar roiinige, agus tá sé an cur láthir dhéanamh dún trathnóna ar Ceannaithe an Chnósta, agus dúirdóibh sé sné a bhíoh aige Piaras Feiritéir ar Chlásan Daingean, ach nadidir cad a cheapach Chlásan Daingean as an nuamh, ach so gan heile muile chur me an roiine an scáláin an so, agus an gcín se bheith seo. Bhil sé sin sa léir na héine? Sé. So gan na heile muile chur me saoil chuút Simon is féad leatsa sin a thróúd an goad an níthe gur bhíle hagat. Okay, gur maith agad Christine, agus gur maith agad sé fad as bheith in an nocht. Nuair a dhéar Christine ar mé seo dhéanamh, bhí luigh tuiscúil si tusnathe sa Daingean seachas hir sa fear a Gaeltacht mar a deirtar. Bhrethas go mbeadh sé spéisiúil rud éigean i dhéanamh féin Daingean, mar ó thaobh na litríochta na Gaelainne, ní bhíon áit anáis measca áit sais áras ag an mbaile bíon idir dearfach agus diúltach a bhaint leis maidir le muintir na háit an muintir na tuaithe sa cheantar má gúirt an Daingean. So bin an chúis gur cheapas go mbeadh sé spéisiúil féchantéir ar an gné son den bhilíocht an so timpeall an bhfuil is mó. Now, I be ceart an rár dúis ní survey ná stadéir chuimseach é seo néchar nó thugus sciúr trein leabhar ar fad a bhí agam agus cúpla rud eile. So haim cinnte gohfuil a bhd níos mó ábharán ná na rudaí a bheith idir chamáin a gomsa an ocht ach is leor a méid a hágain mar seachasún bheith míist an so an í ar fad. Agus go háirithe ham a fágant mo chuid filíochta féin amachchas an áirimh mar tá roiint féin Daingean ach ní héan bart fónta ag fille bheith a caint féin a gcuid filíochta héin mar bheith mís ar fadan so go maidin as go mar a bhíon siad nó mar a bhíon bing. Péiscéil é, Gír mé ort an son Christine just do le raig go dtí an chéad ceann. So an tedal Ceannaithe an Chnósta, tagann sé ón píosa filíochta Gaeilne is luaithe a bhíosa ach go háirithe ná an teacht ar a dhéanaan trácht ar bhaile an Daingean. Agus is dána é seo a scríoch ag Piaras Feiritéir. Piaras Feiritéir is fille críosach mór ó thaobh na linne son. Ó bhaile téirigh duine dus na seanna gáil na Normánaigh a bhí Hiberniores ipsis Hibernis níos Gaelaí ná na Gael mar dearfa. Agus scríg Piaras an dánsó mar chuoine ar duine dus na Gearailt Mhuiris Mhic Gearailt clán eile dus na seanna gáil a bhí an a Gaelach i gcéirí agus i buig an buan. Is dá mór fada é just ham sé hééis an cúpla versa so a bhainean le hábhar a bhaint amachchas. Agus tá sé spéisiúil mar sa chuid sod an dá tá Piaras ag maga fé na daoine gáildas na bailte i gcéirí. Tá sé caint féin an bhansí a há ggóil tuis go bhfuil an riideire Mhuiris Mhic Gearailt marmh ach na gáil i gcéirí há siad an scion orthu de bhór so ceapann siad go bhfuil daoine tuair fuatha nó go bhfuil na Gael a teacht chun iad a bharún or a Daingean. So tá bhéir sa bháin a bhfuin le trálí agus just le méid sin de ghlach aglan Saxonach sóhfuil i drálí na rífar or tóisfís. Ban siad a chuoine na dóirsih gur hill gur a bheith a ddíbert dógar, so cheapadidir go raibh na Gael a teacht í a chafamach san maiile. Ach tá sé seo spéisiúil an féin, mar
trolí mar an Bhaile agus Caisleán mór na Gearaltach I gúnda chiaí trád á raibh a chanis há sé fad féismacht ag na Gael. Ach an tarna versa son buinte leis an Daingean há sé sin ní spéisiúla. In san Daingean níor chuigeal an cheol gur ghlach agla Ceannaithe an Chnósta. Dá nagla féin níor buil dóibh son, ní cuinead manáisí an sort son. So ciatú híos ag a bón an son an dúdar as a chur an leabhar le chéile as a bhóras é seo Piaras Feiritéir. Se dearan sé ná is úntach an bhéad tarcisne atá sa dálína deireadh. So an rud a há Piaras arán son ná ní buil do bhaintear na mangarí nó na Ceannaithe Gaelda sa Daingean, mar tá daoine Nuafhilíocht puin uaisteach do buint le an éagar, agus ná bheith ban sí sásta dul an éon ghearach dóibh an éagar, ná éon písa beag gáil a choráistí. So sin há gceist an son aige. So sin an písas luithe a furas ach is fiú ceann a thuirt don frás a son Ceannaithe an Chnósta. So tuigeann siad a stochad an go is mó. So Ceannaithe merchants, mangarí, daoine mar sin lucht trachtála, agus an Chnósta daoine a bhína Chnósta. So há sé rá sin an Chnó a bhín ar siúla chun ní spéisio ein rudach airigid agus óra a Chnósta. Agus há an term son spéisiúil mar lí há an meoin nó an dearcha a bhainean leis an brethún a son. Há sé ann suascatí Arlín hain I bhilíocht na Gaelainne há sé le fiscint. Bíoch son cór nó éagóir is ceist barúla sin istócha. So sinna há gceist nó an tácht a bhainean leis an bhrás a son. Agus is fiú a chuoinmh chomá ceannas na cúisne go raibh tarcisne ag muintear an os Piaras Feiritéir na seanna uaisle a bhí mófa an dua a le héad son na chuoine ná go raibh an an meas a bhí ag na daoine agus an cuacht ar fad a bhíocha go siúd. Tá sé sin ar fad anis ógathe isteach na bailte sin onad an sin láronad na cuachta anis agus há sé mithe ó na huaislen an gcuid is mó. Tá míid chun bogar raib beagánaí má sé de thola Christine. Ní beagánaí is dócha ha míid ag tús an fiú chéad. Ní cuineam go bacht cén dát a bhainean leis an thamhrán. So further bhanam Mícheál Ruiséal a scríg é seo, bhí sé suas idir 860 agus 958. Agus Philip Béal a bathe an bimín a broiste mórach gar Caoineadh. Agus nos alán Philly Béal agus Philly Bhaile bhí sé scrí sé alán áráin féin na cuasaí bhí dó na Gaeilge do bhaintear na háite ag an am. Poblach dánach mór a bathe chomá agus na bharíoch a bhach Seán in 1980 ag na dúcharónnig chus a gúnda an chlár. A péiscéile an písa sóthá róin Amhrán Molta Daingean míníonn sé féin. Agus léiríonn sé mion anna dhifriúil ón písa a bhíh Piaras Feiritéir an son. Now, nílam chun an rud ar fad a léamh ach is fiú a thuirt féin ara go bhfuil Mícheál Ruiséal bíonn sé a caint fé an sais rud céanna cuasaí trochtáil agus cuasaí gnó an Daingean. Ach cha dearc anna dhifriúil agus siúd ar na rudaí son na mar a háig Piaras Feiritéir is rud anna dearfach é dar le siúd. So just le mé cúpla ránas. Scuiltar an plúr an súd amach ar an gé, a níos ar na slúps go cúr geall mar an éal. Líontar go húil na cúil ar chapal a bheith, is bítir an numchar súr an Daingean gach lé. Agus bíonn sé caint fé na Ceannaithe behíg chomá. Bíonn Ceannaithe tríal chuig éin a chaun gach éon bhí,
is gach dachan sa tail dá néatacht Sean Oifigigh, an dómh cheartas dá réir an drimmins an bui, nó bó na fiomlé per main leis atartha í. Agus an son den sé chuir síos na feirmh ag an targad há dhéanamh ón dhéanach agus iad a chahabh istíos na póbanna a good cóide. An ten sé raig caint féin na rudaí fad a há á dúirte dír ag an gé sa Daingean, macréal, puinch, fuisci, fian, agus rudaí eile nach iad. So há sé caint fé an Bhaile mar óna trachtála ach dar le siúd is maith an rudaí. Agus rud a há sáis táchtach lí an son ná tuisc gur ón cuimín do Mhicheál Ruiséal, há sé is duine ón tua agus há sé spéisiúil sa chásán níon sé an Daingean mar áit nach bhaineann le siúd. Is cuid dá héal féin an Daingean buineann sé leis. Now ní mar an gceanna leis an tua ach níos déanaí sa fiú chéad bíonn sais aithnítar beidir an scuilt. Agus is tócha go dagan na rudí son nuair a bhunaíotar na Gaeltachtaí oifigigh go bíonn daoine sais a fecha de áit na áirithe mar áit na difriúil agus bíonn daoine áirithe níos Gaelainne á chéile sna Gaeltachtaí aithnítar áit na áirithe nós dún chuoin mar sais áit bhfuil anna Gaelainne ann agus an son áit na eile sa Gaeltacht bíonn daoine beidir a cahabh an nuas ortha. So éirí an rudaí beidir beagání bíonn sais comórtas an bhaint le rudaí. A dul a raig go dtí an chéad an eile sa Máirt a Bhaile. Oh, actually, yeah, sin just díreach deire an áráin son is buineann sé leis an rud a dúras tá cuasaí teangain. So céad tú an bhéarsa sa lár an son, tá siad a caint fé bheithe an Amhrán agus déann sé. Bí an gasraí sé bitréin an darmh beagraí, sgan dearúd béthe béasacha banúla bríoch, ag agart na méal ag Gaeilge bheanathe ríist, chun trócar a dé de dhéanamh feachig a tríal. So há sé a rá bhfuil daoine ag an Amhrán a caint as Gaeilge, agus ní léon caint rud a hagan níos déanaí ní léon duine chnámh seo ná cáiseamh an béarla a bheith I réim sa Daingean, ní léon cainte an méarla néachar ann. So tá sé féchan an Daingean mar chuid an Gaeltacht dá ire, agus ní sé déanamh aon dailt idir an Bhaile agus an cuideile den áit. So just a raig an son arís Máirt a Bhaile Christine. Seo árán a bhd níos clúití dar nó seo bear mothúracht leis an seoch. Scríoch timpeall an am a chéanna is tócha gur nuair a bhí sé I bríosún Durham is sasna tar éis an éirí amach bhí scata go hell an son agus scríg sé an thair an son nuair a bhí sé ann a cuiinmh siar an áit ag Bhaile. Agus a réist den sé chuir síos go leoráitna sa Gaeltacht há na sais gan a bhléifártha is sais ícóin mar a déir fá chuid sná so Chnóc Bhréanan cuan ard na caine cuan fiún trá áit na mar seo howlaíotar an a bhór leis an Gaeilge agus leis an Gaeltacht níos ach ina lár an son chuann sé an Daingean isteach tú sa tríú vers an son. Tuair mag rása de chráid an Daingean de chuan fiún trá is cuan ard na caine. De chaman áir is ceannáil an gealdthúr go chuaigh go brach gan méar fáin na measc son. So há sé anam an Daingean chaite isteach an son I measc áitne áilne a mór féin dua agus níl sé a déanamh an idir dealú idir éon cheandas na háit na son. Agus luann sé dar nó shráid an Daingean. So sin uanta bíonn daoine fechantar an Daingean agus bíonn siad a fechantar rudaí a bhaineann le iascaireach nó cuasaí marglanan nó rud éigin mar sin a bhaineann leis an saoil féin dua chomá ach nuair a luann tú shráid sin rud a bhaineann
go háirithe le Bhaile seachas éanáid so sé sin sais spéisiúil an féin. So tá bhí chun féchant árán a bháin eile ón dréimh se so má sé de tholéigh Christine. Seo árán a scríg fardar a bhainm Tomás ó Gríofa ón rion bhuí a bróiste Lisbóin. Chuig Tomás go America agus was another Springfield. Níormha actually áiteigin eile Massachusetts ní cuinom an isis ach chu sé ann tar éis an gharta timpeall na bliana 85 agus scríg sé an tharán so timpeall 10 blian tar éis dó bheith ann. Cé tú ag go bara an Gael míúil 89 is ón Irish Gael Americánach son a hagann sé. Now, nuair há Tomás trácht an geantar is árán cuiseach clásicach imirce a chur síos an áit ar fad go Bhaile agus darnón a bhíonn tú mithe bhíon na handial rud ann aus ar fad ní chuoíonn tú ar an dro rud an nechar. So an cuid is módas na háit na luan sé is bróiste Lisbóil a háisiad. Furas é seo ó scoláir Americánach hail in old school Aberystwyth agus thug sé dom agus dheir sé ar mé a gálam chun go mengin ann é a chana. So sin a hála agus thugus haar ná sé. Ach tá an Daingean luite i náid sa árán so. Agus is spéisiúil an cóhéachs a bhaineann le sin. So an céadáid ná má dhéann tú tá sais réamhráid a bar agus an son tosnín de bhéirsí, so an tríú bhéirsa síos tú sé sin. I dainganí chúis ar dúis de dhearcas an bhab, hí leasan na gnúis dar liúm agus gile na bráid. Ba hrupalacht lú teomh bócalach bacalach bán, a fianna út fiún le tíirlingt gan falcas gan cháin. So há sé agus tagann sé seo ón bhéirsa riimiis, chusni sé caint féin man so a banó agus bhí sé an a hóca lei. Agus tá sé rá gur blé an Daingean an chéadáit a leig sé súile iarthaí. So tá an Daingean an so há sé a cheanga le cuasaí siríochta stoch. Agus ní héanún é sin mar gan dul an Daingean is anna bheith chiafaí, is anna bheith a chiaach fear ban nó ban fear nar bhain lena bróiste féin. No sin an áit gomíochtaíine measca. Agus áit eile an so bhfuil Daingean, bhfuil tráchtar an Daingean ná ar an sa tarna calún an son an tarna bhéirsa ó mar. Agus há sé a caint fé, há sé a fágáil sláán leis an áit dúchais agus dearn sé. Mícheál míle sláán thar sáil chun Daingean an Grín, Schoméannach a chlár mar a gnách ba chapel is slí, chun cúin gealfiún trá an náid chur leagach gan bhrí, dóir is a háde de hánig leis tras na háirtín. So a ríist sa chás so tá sé tuairt bua ocail don Daingean agus chaid sé Daingean an a Grín ar an áid. Agus há sé seo den sé seo cíal chomá mar éine is stocha is rud a bhaineann le na héan Bhaile éananig nó ar bhaineannig an am ná gur bé an áit a raifá chun scléip a bheith agat agus rud hála go nádúrtha nuair a bhíoch airgid sa fóca agat nó tar éis de bheithigh a dhéal nó péad a bhí ar siúil agat. Agus dar nó an siríocht búla le daoine ó codanna eile den geantar na hífáide ná. Agus ní héanún é seo go háirithe aine bhfuil leabhar an bhlascéad léide có. Bhíos a có gur lá don saoil dóibh a bathe éanúir a bhí díise an Daingean. Bhí gnó le déanamh ach cuid an gnó a gcónaí a bheith tréimh sé bhad an lá a chahabh ag ggóil an áit éigean. Mar níor deise có don rómhinnig agus dar nó bheith chortha díalas beidir ó hebh airgid agus ó hebh a gcuid sláinte ach éon uair go raibh sa Daingean bhíidir chun chreice bheith có.
So tá ó gríomh há sé héis áir do haing ar an dá gné son den feim a bhí an ag go lehéad de Bhaile de bhuinter na Gaeltacht stocha. Ha míid chun bogar rá gnéis go dtí lár an fiú chéad agus tacht na Nuafhilíochta. So ha míid a caint féin trúr fach a bhí ann ag an ann son, so bhí ó díráin ó riaradh agus Máirt an trúr mór de bhí ann ag an ann. Agus darno bhí buint an a láidir ag borte son ag ó riaradh agus macatí le cheantar chorcaghine. Now, má hen tú a fechant ar a good filíochta cia tú nachfuil mór an trocht ar bhaile an Daingean ann. Tá cúpla chúis le sin ach is tóilm an rud is mó ná is beagáid bhfuil trocht ar ina good filíochta seachas dún chuoin, mar bhí an bhórteacha an dhéirithe isteach ar dún chuoin an áit is siar. So ní bháin nachfuil mór an trocht ar an Daingean, níl mór an trocht ar éon áit eile a Gaeltacht las mód a feróiste dún chuoin. Ach son ráite chánas ar an litir so in inti socha 1984 1986 agus an rud a háin son ná is litir leis an olaf ní cuinom ó chuamhánach duine áitiúil ach is freigra é seo ar agalah a thug mór a bhacatí nó a bhí sa neagrán a tháinig riimiis so. Agus is spéisiúil a méid a rá ag an olaf an so fé cuasaí Gaeilne sa Daingean, so just an céad cúpla alt an son. Dearn sé agur thóir chóir san agalah a bhí agat le Máirt a bhacatí in intí fear 1984. Dúirt si a déobh an Daingean ach níl sé in a Bhaile Gaelach ní raibh riamh gan amhras. Ní fíor dithe rá ní raibh riamh gan amhras. Caitheanna chuir sí sin aithne agus ólas ar an mbaile son. Nuair a bhíosa ógus as Gaeilge a dhéanach formhór bhuinter thuaithe an Daingean a gcuid gnócha sa Bhaile son. Ní raibh a bhaidir de hangam ag a lán díobh nó daoine bachta son. Scríneom leis siúpadóirí ann gur chainteoirí líamh a Gaeilne iad. Níor bhúna son nach ó thuaithe an Daingean a tháineadú go léir nach mór agus a nachrach a rompa. Siad a gleann son nár lean an Gaeilge fé mar a hála a mailte móra eile dá hais. So ha fós fear I gceist an so tá roiint bhá Gaeilge sa Daingean fós. Ach is de bhór an siar san ír idir bhuinter na tuaithe mór hímpel an Daingean agus muinter an Bhaile go bhfuil si ann. So daoine ón daobh mó na gcónaí ann agus tá go leor do bhuinter Daingean bhfuil go leor Gaeilge na có ach iad a bheith ásta i leirt chumá roiint fádas na táirní agus áitna mar sin. So bhí sé sin mar sin na gcónaí agus ní dóilm féin go bhfuil rudaí mór an difriúil anois ná an tlí a bhí ag an ann son. Sa bhéidir go bhfuil neart na Gaeilge sa Bhaile bhfuil sé bra go mór ar neart na Gaeilge sa ceantar las mó agus ní rudaí neamhsplach ar I chéile an dá rud son. Agus is rud é sin uaireanta den an daoine dearúd ar na rudaí son agus bíonn siad ag éirí dialta dhéanamh idir an Bhaile mar áit ann féin sais bheith hermeneutic ní bhaineann sé leis an áit mór hímpel ar ach ní mar sin atá tá an dáit ceangailte go dlú lena chéile agus an dá phobal ceangailte go dlú lena chéile. Béis céile ba bhailm is bogar rá inis mar a deirm níl mór an le rá go siúd fé Bhaile an Daingean. An céal glúin eile tá beagání níos mó le rá có. Seo dáin le líam ó Mhuirthe. Now ar nós ó riaradh agus Máirt bhacatí bhíoch ó Mhuirthe agus Michael Dabbit
an bhirt ó chorcaigh go tháinig isteach ar dúis. Bhí ceangal an a láidir có le próiste dún chuoin seachas é áid teile. So a réist ní bheith fá súil go méid se chuir síos ar an Daingean an irid son. Tuiscúil an Daingean chábhíad dhéag slí ón áid son. Ach ó mhuirthe le tugann sé caitheann sé roinnt solas ar gháil chné de friúil den sais dearc a háig go daoine I le an Daingean agus an céad cheann tá sé annach súil leis an méid bhí árá gom hena féin fé an Daingean mar áit chun dul ann a lorg sclépe. Seo písa as dá níos fuide níl amach chun Albert bháin as a léamh há sé timpeall há tríon den slí sios an leathnach an son agus seo an éireann sé. Bhí mar an mrún a gráige leis an bute ar bá lei. Sin a dul cho fada leis an Daingean mu léir Jerry mar a ddéireach mam. Ní cuineom cad a bhí ár dúirteisteach an dách seacáil í, ach ní bhéon ní fónta é ar mo leabhar bhreach níor bheith. So sin léiríonn sé sin an meon an Daingean is áit é nar a hanú nar há fán díomhlíochta ort sin an áit a thugann tú fé a lura ceol agus ól agus crack agus mar sin de. Dar nó an duine a luann sé son an pote sin Tomás ó Chnósta ón gráig scríbhneoir agus fear a bhí crackáilte goach ar uirdah chomá. Rud a thugam féin aire go géinearálta fé roinnt Dánta sá bíonn focail ar nos crackáilte tranglam agus focail eile mar sin a thugan sais anard agus liútaréitir agus fothraga le fis. Go minic bíonn focail mar sin ceangailte le hanam an Bhaile sna Dánta só. Is dócha gur bin léirú ar meon fian a bhí có agus iad a tuairt féin áit gur bin an rud a bhí mhuathe. In ná eile de chuid ó mhuirthe le mas féidir Christine céan eile. Seo an dáin omláin ach sin ní féidirlum an lína déarnach éis cin an son ach féidir go mé déanamh bhíoach Caoineadh air. So an dáin só sa Daingean agus sé an taon dána stocha scríg sé a bhain leis an mhaile an féin. Tróna sa Daingean dearúdum cadás mé le hécinint is a bhfuildach trúnig líof ag siúil an Bhaile so. Gléasta go cuid an bháisteach. Fol a bhíonn siad amach as de musan na stereofónacha, na heranna, na fráwanna, na misisiúranna, na madamana, na signoranna, na signorinina, gogalach chu tianta na hórapa a gorca ghaoine. Gus sa Daingean tagan na bliúanna orm mar a hiúníon an ceo an us ar cheann slé. Tá dúigh sa lán de híasan agus huasan agus misim chuirteóir am néiseach an lei. Scríníam ar an té scríomh I dara ar an bhaile ag bar an chala in ún chuoin. Ris síos má tá camera agat, íróin in eisce I mion teanga orpach nach diggin puin. Is searam diam na bliúanna ar ché an Daingean tá leban na híthe hir an lean fáin ar díhrah a mungalós na carcha agus ceall éon ní eile raiam mán rud éigean an lína déarnach ní an éiscint ach tá rud éigean mar sin ann. Rud spéisiúil fin dáin só ná seohan tá an dáin inis há sé léirú taobh eile an Daingean tá ar a caitheamh leis an Daingean anis mar baile tuarasóireachta agus há sé seo le fiscint I bhilíocht ó mhuirthe le nuail níor dáin agus Michael David seoid na céad daoine há scríomh fé seo mar ní hen úna é mar stochas na dearna hochtó a hosnig an Daingean ag éirí an a bhór go idirnáisiúnta. A féchan der caithfar rá go bhfuil sais trómhlás mar gháin I mórthúrimse. Tá anna bheas a gomsa ar líam ó mhuirthe le
agus Michael David a me caint fé I an nómad ach ní dóilm is dóilm go bhfuil roiarchar lethe có nach muinen le muinte na háite nar háiste fechan ráit mar an daingin. Mar is idéalathe iad son taftasteach an Dave mó. Ní bhaineann si leis an áit ar cheart. Agus tá íomhá áirithe có fé dún chuoin mar hampla mar an áit is cléalaí mó. Agus I cia tú go bhfuil dún chuoin luite sa dáin so mar sais codarsnach nó cúmparáid leis an daingin. Áit go an Gaeilge ach an so sa daingin tá na daine so ó an Gearmáin, ón Rank, ón Spáin agus mar sin de. Agus há sé how ófág bhfuil sé cainteach, ní dearann sé amach Gaelainne ach an cainteáge dearann sé gogalach go tíanta na hOrpa. Now gogalach is focal é sin, is an é sin agus na focal a bheocha úsáid ag na Sasna go le na Gaeilge gur nar a bheann nach fuaim gan é an chialle bhaint leis. So is spéisiúil bhfuil sé rá son fé teangacha na hOrpa. Go háirithe nóir is fear mór nóir bear mór Francíise líam an muirthile. Agus na fillí son ar fad bhí anna bheasacó ar an idirnáisiúnachas ó hebh cultúr agus alíon agus rudí mar sin. Ach is cosúil beidir náfuil siad go chumláán compórdach leis an idirnáisiúnachas den so sa Daingean beidir go bhhaileo an Gaeltacht a cimad sláán ón son rud. Tá alán sa dáin so agus ní le a gin gach ein rud an phlé so sin a bhfuil le rá fin gean so ach go háirithe. Seo éach na súl le Michael David. Agus tá branar am ní hé an Piaras Feiritéir bunathe ar Grianraf. Is dá impressionach mar a dearfáid seo an impressionist poem mar há sé bunathe ar annach chuid íomhána aha neamhsplach chunta hain. Há sé dachar go leor a rá an bhfuil an fille ag éirí rud ar leth rá le bhfuil rud sa Ceannaithe. Agus stádam just go bhfuil sé ag éirí pictúr go chuirt dúin den cuairt so ar an daingin a thug sé. A ríist beidir níos mó ná líam an muirthile bhí Michael David anna thógcha le cultúr Merice go háirithe an na seascadaí agus na seachtaí agus fricultúr Merice. So a ríist fet faoi a fechan de rud mar seo beidir beagán den bhimínteach de choranna le. Ach just roiimid a bhechan ar cúpla gceota as ar dúis. So há sé sa Daingean ach go háirithe agus há sé timpeall ar cheann na ché ní flóir sin áit go mín annach chuid busanna agus mar sin de agus tuairasóirí an. So há sé caint fé fast food mar a dearfá. Há sé rá tá míad a peocha díal ar double club burger will keep America beautiful scríofa ar chúla pápéir snásta atá fáiscithe air. Tá seanna bhruchar trú bhéalach a fechant mar a bheith tincéir sin an éis a ghónal an brochire sin an gaiire vís a caint fé. A fechant mar a bheith tincéir a géirí deirce. Anim dé canna hebh go a míad a githe double club burger anyway. Here, good doggy, seo chuid piece of double club burger. Agus leanan sé a raig an son an maga go tlíhánach fé America, há sé a maga féin immercach a tugad a bhaile ar chuirt. Tá an míltán mic in a chola check ag a Bhaile ó Springfield, Mass. Mar réan lena bhudrigar maná ar gur féin a fult gurm. Conas a heasan sé an tas in a chola check. Conas a heasan sé ishe. So, deat fi rá a bhfuil sé a maga, nó bhfuil sé dá rire. Tá sé dachar a rá, ach má sé dá rire, ní sé rójas mar a dearfá. Ach, féis céile. An son, a bís a cahar, há sé caint fé an saisrúd ceanna a bhí fé réir ag ó muirthile. Há sé caint fé na hOrpig. A dúirt sé, ní híimiid feic ach taobh bus. An is Orpig, Sean Orpig is Orpig, Óga, Orga. Ní le an pieces an éisce bit ar fed an éisce bhfuil.
yeah. Nos Germán go California, Fiachlabán a Cricken Bui Glan. Conasach Madden Sheet Ho Glan. 1 vanilla ice cream, please. Thank you. And which way is the Cleavon guest house? Out the road about 2 miles, thank you. So, Creachnín sé suas an son. All right. Creachnín sé suas an son luan sé an Aran a Gaelteachta sáite sa trangam tráchta agus nach féidir leis éalú agus tá daoine cainte as béarla rá. Why don't you go over and ask him for the Gaeltacht grant while he's there? He says, oh yeah, sure I will. So Péis Gaeilge seo an íomh a haig Michael David agus a ríist is fiú a chuoin of a ríist. Ceannas na rudaí is mó haring clú Michael David ná go háirithe na leabhar bligard sráide ná go raibh sé ag túirt féil cathair chorcaí as Gaelainne ach ag úsáid tíormíocht agus mion a bhain le cultúr na seascadaí agus na seachtaí America. So bhí sé chnúg sé cultúr Americánach mar rud fóscailteach agus dearfach ach nuair a hagann sé go dtí an Daingean a ríist ní sé go thomláin cinnte fééis sin. So is tócha beidir mar a bhí árá gom féo muirtha tuisc gur daoine iad sóthain Daobh mó agus go bhfuil nach bhfuil an mion an caidrimh céanna le Bhaile an Daingean is a bhíonnig mítear na háite. Go bhfuil siad a féchantar an rud mar sais dómh agus Spáin. Go bhfuil an dream hir seo crílór na haireacht agus na Gaelainne agus na hen rud má agus an son an Daingean Ceannaithe an Chnósta a ríist go bunúsach just tá siad a lora garigid agus cuasaí trachtáil agus is cuma leo agus is mar sin atá. Tá chun just sample bháin an sais rud ceanna phléig go tapig sar a bog mé raig chun fechantar nua in í gháil. Christine a féidirlumm an sin é. So is dá é seo útamáil leis an rótáidir é a bógatín. Is dá é seo scríofa ag taig ó dúláine is fille é taig a i mún le intí chomá ó chorcaige sé héad ar nó agus há seanna bhainte ge le carcaghine tá tuige sna bhirta dú. Agus is dá is dá núntaach é ag é háma actually agus is dá fada é so ní lech an céad smóta an so mullam do ghaoine dul agus taachtar iad féin más féidir an méigean. Ach gwanúsach an rud a há ann sa dá an so ná roiarc ar an Daingean agus an cuid son den Daingean hias an aice leis an gé agus taobh hir de Garvey super value and áid go míoch an cuid is mó is na torasóí a value. Agus há sé ar nós leis an tlí a há an bhaile a léirú ag na Philly so David agus taig an so ná fuil na rudaí a chian tú sa Daingean an taobha so tá cian tú rudaí áirithe ach bhfuil siad an taobha nó beidir ná fuil le nach sais trúmpla agus go rud éigean eile ar siúl taobh hir tá daoine ag éirí bob a bhúil ort agus rudaí mar sin. Sa cheann so an ábhar an dáin ná tá an fille a cainte le banna mos a chuirta dú agus tá si rá tá si chur síos dó ar fearr a bhí taobh hir ag an stad a bhus sa Daingean agus fosna sé a gol agus bhí sé ann a gol feadh cúpla lá gan stad agus chun gur bhailligh na hen duine timpeall there. Agus rud a deireann sé just an turing ó mé cúpla píos amach an so an sé a gúlaí ar sa ban an ort nómh. Leom an tatan se híimigh haran. Féin bhar sa Daingean a stad a bhus le stír a super value is é a gol a bhaid na né. Is net ar éine canna héamh tá fungi chur an áit na lefingin ige
Is titim huntasach sa sciúine tar a taringt an lawan fohín, tá Máirt tráchta dul de créimhacha lár a tranglam a ríist. Is cafa ré a chorga cílárne. Léig an sagart próiste afrin glantan an jaun is isce crisrachan ó bhahas go bán, ach ní raibh go fiú cumhain an na spidógin de bhahas bán. Muin daoine áirthe go bhachas luan néfa ó sa chiún, der na dochtúí go micheart ligan don ana seoir bocht. Gerán an lucht na hordí gordís goid an bhean fasa aithneúil Madame Zodiac fácha díomhhaoin ag an seo bóthar so ar fad. So here tú na rudaí a há luite an son, tá fungi luite an so againn, tá na hordí gordís, so goibh it's on the amusements mar a déir fá, agus na bumper cars as na henrod. Tá an dawan fohín sin an iscilin nó an aquarium sa daing mín a lá daine túir cuairteán, túir sóir agus mar de. Agus an son tá Madame Zodiac, beidir gur bin an ceann is géir ar fad, an te a bhín a léamh catá an an do riine ó bheith fechan ar bás a láimhe. So tá an picture so de tá si ar nós áiteile níos ar an leathnach soach luan sé an fear clas na trí gáirte ag ráisina fiún trá. So daoine bhíon a déanamh clasanna nachfuil go thomláin na cáintach an airgid a bhaint ó ghaoine. So tá an íomhá a chrothú dus na rudaí so ar fad nachfuil Gaelach agus beidir nachfuil fear nach muinean le is an fearhéil is rudaí sais éadainn iad. Nachfuil le nach ar Bhaile túrasóirí agus mar sin de. Agus críochnaíonn an dáin son ag I deire leis an bhar stopan sé a gol de ghéit gan chuoine agus just hosníonn sé siúil amach as an slú mór atá bailithe timpeall air. Agus fós ní higann aine an éigear sais néamh atá ann nó an fear a bhí sais fear na glas atá ann. So fiú ag deire ní higann aine Godíra Atháir siúil sa Daingean leis an sais so rud. So sin ece homo time chun dulraig agus fechant cúpla dáin le nula níl an beidir chun iarach dhéanamh fáil réig leis an mud so ríist. Sin níos seoir. So héis mé féin a chailúint an so. Yeah. So péis geile ag gás nula ní lónal nar hamide fechant ar séhar. Han skelbi gani níos casta na mar a bhí le aber an trúr ó chorcaigh a bhí idir chamáin an sonagum. Mar buine nula ní lónal buint orthe leis an áit ar chlí ná bhain na daoine son. Is as próiste fiún trá a héamh a bháin dá chlán agus is ó bhreac Gaeltacht an le trúig a há las dúast an na sléit ar an déhhead an lehanis atá an lehead an glán. Agus fágan son in anad na daoine a hírón Daingean sa Gaeltacht an son go bhfuil an Daingean ar sais imil sir an cóasa a có. Han Daingean sais a lór buil de nula ó heamh na háitne len an muinen an muintir. Agus sa dáin so a tamáin siar tá nula tá si caint fé tacht ón letrúch haar chunrach an barn ord nó an mám ord sléve I lár na sléit an son. I tacht ó jas godí baile an Daingean. Agus an rud atháir siúil an tusníonn si amach labhraíonn gach cúnaí an lehanis sodom na teanga féinnig, teanga higam. Agus an son chuann si sias a roinnt don mélidas a bhaineann leis an letrúch ar an ulféist an carabunca le loch geall há le fiscint ó mór an son ó Chnósta ag óir áit gur a bharigh na Sasnig
anna chuid gael agus iad an slí go dtí árthún an ár le líon concas a líis. Ach críochnaíonn an dáin leis an bhile ag bhfuil is go ní féidirlum an lína deireanach san éiscint ríist. No, fós ní sé an. Ach is tócha go rud ar nó scúban sé lom síos isteach an Daingean. No, scúban sé síos isteach an Daingean mé na rud éigean mar sin. Rud a há an a spéisiúil an so domsa ná go bhfuil an Daingean mar cheann scríbe ag an dánsá. Mar sais ar nós Bhaile beagnach. Now gach seans go raibh nula a dul siar ar fad. Oopsie. Sure, há sé go bra na bhí bor fé. Gach seans nar stop sí sa Daingean ach gur lean siarthaí dul siar cho fada le cahar a trantig I brosti cheann trá. Ach críochnaíonn an dáin sa Daingean agus béidir don taobh nach bhfuil cur amach ar an daobh tíre son. Béidir nach digadís chuna héamh go ddíreach é sin. Ach má hagan tú a dúigh thar chonrach agus nar risin tú bar chonrach go háirithe ihe fuór gíirite agus sailse an Bhaile a gloscrnach hías a bhd fút taobh leis an gúan. Ní hawn de chearma ná de anacl go dtí é. Is é an san bhí nu mar deirfá nó sais legan idéalach de áit mar há na sais charman. Nor a bhíonn tú a tacht an Dave son. Agus há sé mar an gceanna tacht isteach an gúan má há tú a tacht a nas idir sláidín agus an rion bhuí agus a tacht isteach a gúan an Daingean agus digéit nochtar an Bhaile ar fad I gceann nómad a bháin agus na sailte ar fad. So sin díreach mise I gairí beáí muoinach ach há sé spéisiúil mar sa chás há si a play leis an íomhá há crothatha don Bhaile mar hítar é ó na bhd an áide ag an tíordrach fisiciúil mar a déirfá. Dá eile de chuid nula céché an eile. Há sé seo is dá há sé cuiseach granúr ach léiríonn sé seo Goma mion muintir na Gaeltachta gur daon anna fractiúliad agus uanta ní líon siad leis an rud a hádaín ón daobh an mó sú leis móthe ó heamh a bheith gan a bheith muoinach ó heamh an tradiisiúin agus rudaí mar seo. So sa chás tá nua há si tomáint agus seocann si suas an seanalaid há si caint leis. Seo an lág bhfuil an pá trú an híos ag a teampel chatléana agus dearann sí leis. Ní raibh an tros. Tros cad é tros, ní a bhéan gnó gomsa do tros ó tháinig an dentist an Daingean. So há buint ag an tros nó an pá trún nó tá cáil mar ráit go fá leios ar feiban na fiacail. Ach an lead há sé rá an dentist sa Daingean agus gan héamh gomingse a bacant lena lehéad de seanna uirní agus seafóid like that. Betógant fiachla amachas seannach leicne istigh sa rélig agus a cuimiltar tain agus rudaí mar sin. So is doch lí tá nula chumátha si amag a ríist fé locht an bhéal idir agus na daine das má a hárá nar cheart do bhhaintear na Gaeltachta ahrú nó I cheart dóibh tachtasteach sa saoil coimseirthe mar atá gach si clí leis na seanósanna só ar fád agus mar sin de. Ach an nuas ar sin is léirú an a bhá ar an gíal a bhain leis an téirme baile séirbhí se Gaeltachta mar do bhhaintear na Gaeltachta sin atá ann mar Bhaile thar éan ní eile an Daingean há sé ann chun séirbhí si mar sin a láthair agus marglan a chuirsúil agus rudaí mar sin. Now an dá an déarnach do chuid nula seo ceann atá ar lí beidir agus beagán cosúil leis an rudaí a bhí ar siúil ag Liam an Mhuiris agus Mícheál David a há sé beidir níos chfuil chúisí atá rá. Há sé annach cliste is ó sra a bhainean le Ián íomhrasal agus dar nó hasapin ar fad nach ann de íomhrasal seachas uair na hen seach mbliain. Agus há sé annach cliste mar há dása a caint fé
onad éireachta a hógach chun chuirsí is dhéanamh Ileán Nuafhilíocht go bunúsach. Ach tosníonn sé amach an dáin a rá hanam an díal ach ní léon teora leo irid cleachtarála níorbh an so timpeall ó tháinig an tóhín an Daingin. So tóhín de ná an so timpeall muc mar a bhí na gceiste sin ach bíon nuadú gúsáid tóhín do delf agus nílim seo chun rá Nuafhilíocht cé. Ach is dóilm gur bééis seo an tagart is luathe do fungi san Iliacht mar a Harlíon ó na 8D. So an tearn si raig. Cathach carchlós nó hógan ar foiir na Bhaile in tá tagart an son de Liam de Séan Ó Riordáin foiir na Bhaile siar. I mean de bhusanna is de húranna ann tá dar nó tá tours a ha gist an son ach tá immert is focail ann de húranna ann. Tá léirithe nua ann leis darmh is de van áibh san honna dacfanna is éireachta. Díon tú rá funt leafráis pinsinéiris leanaí chun ta spánsa iscint Ileán Nuafhilíocht a bheotta sáilíocht is a bhuain a onmhuirithe is a anmhathe. So iad fia rá go bhfuil si sais a spóca fé an Daingean ag a tús ach dá réire is dóilm go bhfuil si a maga a laiad chomór Ceannaithe féin ona de bhlascéad in ón chuoin. Agus aithníonn si gur bun an potta mealla túair sáireachta a bháin na hardí gordís nó an fungi nó péród agus potta mealla túair sáireachta eile bíoh sé an Bhaile nó hir foiir na Bhaile in ón chuoin. So lí is dá an annach list mar nós í bhreasail an bhlascéad a bhí ann agus muintear an bhlascéad a bhí ann ní handó a hiile. So lí táimide ag ceadúr rud Nuafhilíocht go fóil. Peiscéil é hama dul sais I leatlaíomh an son tá na chuid sa dáin son chomá. Tá an focail son sa tarna lína cleatarála a ríist, so tá mí da leis an cleataráil agus craicálathe agus tranglam agus rudí mar sin. Agus tá sé sin a ríist le feiscin sa céad dáin eile le Pádraig Ua Duinnín mas féidir. Padar is os clúan mealla ó Rúchas de fadar a cha sé chur fé timpeall cheann trá agus dún chuoin le breis agus trocha bliana nuas. Sa dáin so cha sé léiríonn an dáin is dócha a ríist an cha sé ann fada go leor chun go dtuigeann sé meán muintear na Gaeltachta I le an Daingean agus cha sé sin léirithe an so. Cé go úsáidn sé an focail tranglam a ríist há sé cabh leis an Daingean mar áit a áisiúil ar éon rud eile. Dá anna dheasa se é dá sin plí go leor. A tarraingtar réimsir na nulug, hamánach si alta turcathe rimpi an úsóg leann fáin, léan ní chearna, léanach leanna, gan de hanga céachan Gaeilge, gan lád as éil caite scoil. Neidir a grim talún chun sa dhéirí léasmach dá laiad a chimadar na héanathe ciothrúnta chean chosánach nic, nó fan na Mhuiris Gearailt sir go dtí tranglam an Daingean mar an níoltaí na Turkís dá an éadach a chinach bhaithe le bumpéisí boga a chur ar chosa beoga ag a Bhaile. So sin an sais tá Padar ní sé Fáiléin lochtar an áit an son ach an céadáin eile a ríist le fille an déobh mó a chur fuaithe sa dúthaigh le tamil ní seo dáin seo an céad chuid de gáin de chuid catí ní bheal dúin so bailá clia de cheatí an chá si ina cónaí a mó broiste mórach le fad an lá. Tedal an dáin an so mín sé a bhfuil ann dá ire is leigean comhaimsirthe den glas gainach a bhí a cahabh leis an t-seachtain cailteach. Le mé an céad cúpla verse agus an son cíimi go ann.
Bring cat mór úsal isteach an Daingin lá a erbal an áirdige. Bronnach an t-seachtain Ceilteach mar animéir. Bhaisig stríochaí dua chomhlta slíocha óir. Tagtha ó hir har an gcéanteach é. San cat fánaíocht ó Bhaile go Bhaile bhíoch muintir na háite féach riachtaige. Darach sé airgid ar an téach líochach é sé siúil haar braid. A líon a gach póca suas go bara le PCOirs buin chréua. T-seachtain an lách a bheith an cat so. A dhéanach de hir ag nóg cór an crín. Bhar ag an am seanna bhain bhocht hir seanna chuil. Godagach an t-seachtain Ceilteach gach maidin chuí chun a chliacha. Slíochach si a t-seachtain go dtí go míocha póca I chur harm mhuial le harigid. Sola sásta bhíoch si an son. I tóca har an nás ag an gat. So tá cúpla rud ar bhíú áir de thuairtear an so. Dúis ciad tú ag tú sa dáin. Gur bhí an céad-áit a hagan an t-seachtain Ceilteach isteach ná Bhaile an Daingin. Agus ní a bháin son gur is I Bhaile an Daingin a bhaistfar an tanam an t-seachtain Ceilteach de réir an dáin. Now, yet faoi a bheith an túir an beidir go míad a dro an sais character assassination Ceannaithe bhí a gcuine cúpla dáin hena féin. Ach, Tegan an fille a ríist rud níos cail chu si, nor a hen tú si is píasa. Ciad tú gohfuil an seanna bhain a mó sa Gaeltacht an so ar an seanna chuil in aice leis náit an bhfuil catí féin. Gohfuil si siúd lán sásta bheith slíoch an t-seachtain so agus chuig pócaí a bheith lán dóir. Mar Tegan catí ná fuil an tóir ag muintir na Gaeltachta ar an mochtanas, gohfuil siad brasásta airgid a bheith chomá, mar ciad tú an son bhí an cat fánaíocht ó Bhaile go Bhaile agus bhíoch muintir na háite féach riachtaige, agus sin an áit ar fad dar ire. A ríist buineann sé sin le praticúlach muintir na háite. Má airgid ann tá muintir na Gaeltachta díreach ó sásta Ceannaithe a thógann sa tá muintir an Daingin. Agus tá siad lán sásta go bhfuil cuasaí gnó ann sa Daingin. I mean, tá an irid son daine bhfuil atá ag obair sa Daingin, bhfuil a puist buna sa Daingin agus an slí bheitha có is sa Daingin atá sé. Agus tá siad brasásta nach bhfuil ortha dul ar imirce agus rudí mar sin. So ní siad chun an t-seachtain Ceilteach a chur ó ghoras in éachar gur míad amach. Agus na daine sá a bhíon orintanta chóirithe actually ó bhí an cainte agus an aonas ar fad fé anam oifigigh an Daingin. Tá daine ón gcuid is mó daine ón taobh mód an gcuid is mó a géirí an rud son I dhéanamh ará gohfuil is socha gur telgan sicóíoch sé, it's psychological projection, gur míad muintir an Daingin an drám is cum ó ach fé airgid agus marste agus na daine hir ní spéise chun le héad. Ach na daine hir bheith lacadís masla a son ar nós gur madáin níiad ná raibh spéise chun I gúnpórt ná saoil má chahabhíd hain. So am Tom so I said dreid in a dro Derry and so I'm Caife Litríochta. Yeah. Yeah, so sin é go banúsach agus dar nó hásaigh muintir na Gaeltachta an so timpeall gohfuil is dócha go leor Gaeltachtaí nach bhfuil an rach chéanna ortha ó thaobh fustíochta agus ó thaobh tóir a bheith ag turasóirí ar an áit agus mar sin de. So tá siad beag buach fan a rudí son agus níl an cuid is mó Ó Faoláin an locht ar sin. Just gon dognach ag déire anis. Déir fá beidir cad fé fili an Daingin féin. Now ó fad is óil domsa ní léon file Gaeilne a rugach agus a tógach sa Daingin. Tá daine ar man nós féin a tógach hir an Daingin féin tú agus a há níos a chur fé sa Daingin le tamil ach ní dóin bhfuil éon daine a rugach agus a tógach an so. Agus buineann sé sin leis an rud son fé neart na Gaeilne sa Daingin a bheith heb buin níos mó leis an caidireamh agus an siar san níor
idir an Bhaile agus an counter má gúir na aon rodile, mar is beag cainteoir dúchasach a rugtar stócha sa Daingean féin de bhhaintear an Daingean. A raig má sé de chola Christine, an file is mó how lófaí leis an Bhaile stócha file Gaeilne ná Mícheál Ó Faoláin. An beidir go méid cloiste ag cuidiú go fé Mícheál an fear a bhonnig féil na bealtaine féilúntach a líana thairsiúil an so le breis agus bug nach trocha bliana níos stócha. Rugach Mícheál in íomhráthach ach cha sé cuid bhd á héal ó timpeall 1982 go dtí go bhfuair sé bás a bhíon 2010 a chur féin sa Daingean bhí sé mar duchtúir leiis an so. Fear a bathe go raibh spéis ar leithéige a gcúrsaí fealsúnachta agus spiridálteachta ach is na Dánta bhíoch na rudaí san na gcónaí nasctha le muintir agus le taobh tíre an cheantar. Rud a thug breis spéise dóibh dúine agus den sé an rud beagáí níos concréideach dúin agus níos fusa. So ham hééis cúpla cheann dá chuid a haingtamach, tá seo ceann an Daingean 1984 agus tá picture de ché an Daingean. So is dá an ias chumanna hín plé mar gáin ach tá daine saon. Tá na báid go léir na gula ar leaban na farige cho ciúin anna hiúin. Is mór leom a bheithe siúil síos an chala so gus na báid a ligan te scíthe tar éis na hibre. Mu go múchar maidin na líanta a gahabh amach na bredáin a casas na líanta. Níos tá na líanta ar an gala réig don bhredáin, don scadáin, don bharcréal tapig. Is minic a rian an duine sa saoil agus mó deiscéal an chríd á bhár. Guimar son gachéin ar neamhas ar talamh anocht is an Daingean cuaramach. Feach an móim ar bhaile na ggóilín an bhíon bháin, an ihe tacht ar chuairt chuin. Raimí timpeall chúlín a siamíd ar an Bhaile na beithíg taobh hir dúin a cogant na círe. San ghae is séad isteach ar an ón Atlantach táimí de fanacht ar bháid mhór agus bheoga. A thuirthaigh siocháin dúin, a gcónaí a fanacht ar bháid an áthis os a giún na Fuileáin a scradaigh. Sinne fanacht ar bháid na gcéad-eagar, na bhleanúrach, na bhleathartach agus í chuairnáin. Agus lunga rithe agus bhainbrínacha an dahain sríanna. So dá an anna dheasa sé, cúpla rud gur bhíú ardú thuirteartha. Tá spéis aige ag Mícheál sais seanna chéir tradiisiúnt an Bhaile ar éimrod, so ha an iascaireacht an dar nó agus sé das mar a luúan sé anamnacha na teilig mór iascaireachta sa Daingean i Cnéide, Flanúra, Fleatarta, í chuairnáin. Agus tarangíonn sé ard ar an cóhéachs nó siamh tuaithe an Bhaile chomá, so tá sé caint fé ceantas na sráidne ar imime an Bhaile an chúlín. Agus dern sé siamíd ar an Bhaile na beithíg taobh hir dúin a cogan na círe. So há an Daingean péáit a bhfuil tú an sa Daingean hasú sais ar imime na tuaithe péisce lei. Agus sa dáin eile dá chuid an sotha gom, Christine má sé dá lei. Há an rud ceann ar siúlaige há sé féchant ar muintir na tuaithe ar an Bhaile na ferimóirí sa chás so. Tá sé seo spéisiúil mar ar éon dul le de Dán Michael David tá an fast food luite ann, agus ar éon dul le cuitas na Dánta eile há airgid, daoine déanamh airgid sa Daingean i gceist. Ach níl Mícheál Ó Faoláin lucht ar sin. So há sé rá lá Máirt in jobh sa Daingean, lá na bheirimeoirí ar an Bhaile, iad githe chips, a bócaí lá an airgid, lá den id agus den ego gan mór an histéir orthe. Tá go leor histéir in éanacht na súlach ní an so. Mehel mór acu stig sa Máirt éireacht chréidithe. Daoine críúla iad so I gáirí go splódrach. Bhíos a gom go móil hin leat, chun is tá tú I cheart cearán, bhí lúna sa go má. Clip, clap,
a bailú leo síos an tráid. So is dóid bhí cuitas na Dánta eile mar éanach na súil há siad déanamh neamhord cuasaí gnó a bhain le muintear na háite is le tuarasóirí ach tá a ríist Mícheál has baint bhui sé das do dhaoine tatasteach bula lena gáirde písa gnó a dhéanamh cúpla pingan a dhéanamh chun an anam a chiimeádúnta agus ní hendí bháiliad agus téan siad a bhaile sanna sásta. So is dóid a ríist go bhfuil beidir tugann sé freigra cuidas na Dánta son a bhí ag go mhuirthe agus dabhad léiríonn sé an taobh eile bhí sais dearúta có. An taobh a bhí luaite ag tús an fiú chiad ag Mícheál Ruiséal ach a bhí báit an son féin cainte ar fad fé cuasaí tuarasóireacht agus mar sin de. So tá an dí an dáin deireanach sa chaint so agus just bhí fáilir mé seo a rainn live. So ní bhaineann sé seo leis an Daingean. Bhain an dáin só le dún char bháin. Se dáin na scríg álaí eolú an rainn chuir sí chumé agus scríg sí an dáin só fé scéim comisiún bhí a géigse éireann Poetry Ireland fé na bailte filíochtas ó raibh iad a rainn bailte agus fuaidir filí chun Dánta scríb fé na mailte so. Agus is stoid go bhfuil rudaí ann sa dáin so Nuafhilíocht éon dáin féin Daingean mar hampla. So just le mí tríd an dáin deireanach so agus an son luú mé chattá gceist chum. Bhaile, dáin do rún gar bháin. Leathan an lá é féin ina locháin solis, fé chéad chusa maidne réirithe an tóchar. Os glíonn café a galóga, scuileann an baile knapi a chótach má. Bail be gártha córic ar an éir ó farcaí arthar. Os glíonn an cuileagán a béal a scuileann uí a scéal. Sní na míte blian an uair hín fear híal gráin i sir in a flúis. Is na glúnta ciúin a bhar ó héna sa dhiimig a rís gan dhiag. Iad súd ná luafar a nanan in ná go deo. An bácéir múch a bheithic na céalta. An tiascar a docht a haring a líanta. An grés a dhéalta chur bán féich luite. An bháthar spianta cruthathir léithúil na batha sa chiisten. An súdere, an grúdere san ceardaí crystal. Tlú is inach na háite is na hanamacha a chumadar ar bhara a Daingean bóthraí na trá. Sráid a ché, lána an ime, sráid a bharagaí. Brustíon an grúigire is an geallhlachadóir an ish haragus céimine. Fullathe a réigen fé lecrachra sráide is teara. Skipálan ganí ar scoil, roihí an turasóir rian glas gan ord ar haimhsí a garáistí fiadanna is néalta guide. Féchan uig an áil ar chráide na bracha, ag tilas ag trá le haislingi léigiil. So stáidum sa gur dáin anías é sin, is bralam an deire son féchan uig an áil ar chráide na bracha, ag tilas ag trá le haislingi léigiil. An rud ha sa dáin so tugann sé pictiúr sláán an omláán don maile. So nós roiintas na Dánta féin Daingean, ha caint féin hiascarí sráid a ché mar ham agus rúí mar sin. Tá caint fé na féidirmheoirí sráid a bharagaigh lána an ime. Tá caint fé turasóirí, tá an fear a roithíochttar an rian glas. Tá na leanaí. Ach an nuas ar na rudaí so tá caint ar na daoine go raibh gnóanna chus a bhaile. So seo rud Nuafhilíocht éon áit. Seachas a chuir síos ar na daoine bhfuil atá plé le turasóirí. Na daoine a saláthair seoir bhí sí riachtanach ar an bhaile agus a bhí leis na céaltas na céalta bliain. Seoid na daoine mar a deireann áine féin, iad súd ná luafar a nainam in ná go deo. So há siad luaite an sothaice fiú mór a bhfuil na hanamach ann, bácéir, gréalsaí, grúigire, geallhlachadóir, súdere agus ceardaí crystal agus mar sin de. An tain rud a dhearthain mar focail scuir ná
is all na dána ach nadidir a mecha lehéid scríofaríomh ag file Gaeltachta a bháin go raibh sé mar cuimisisiúin agus ní féidir lom sin a raigart mar cheist ach tá chun an cainte agant an son mar stocha go am caint fada go leor agus an buachtíh as fuór bhaine. Gur maith libh. Gur míle mágat Simon bhí sé sin anheimúil ar fád. Is stom go se anheimúil an goil annacha das na ruí a bhí luates na dánta tíad na blianta fós mar ábhar spéise in nuamh as go bhéit fan rud ceannach mór a rá fan Daingean in nuamh as go míon an argóint ceanna ann nach mór go daoine is a luach go is na dánta is bhí sé smú leis an meascáin don Daingean agus Daingean í chúis agus é úsáte tíad na dánta de fiúla. Tá Daingean í chúis anna chamánta mar cad a bhí ag Duinnín an focail fillete a bhíocha Duinnín sa folklór go minic féin na focail a bhíocha gé agus is minic Daingean í chúis i bhíoch a bhd níos minic cí ná caint dar nó ach is cinnte go raibh an dar is neamh argáint an argáint son a bhí ann fé an Daingean agus Daingean í chúis mar bhí an dar de an riamh an áil is cool, Anheimúil ar fád. Níos go bhfuil an cheiste géine. Tá siad ar fad báirthe gom. Anna chiúin dran hána. sé sin áráid. sé just bocht in na Dánta sin eil. Well tá na Dánta son tá dear mé leis fan go bheice mé. An chéad cheann le Piaras Feiritéir is féidir lom well bhí de ceart gom is más máile actually iad an liste dhéanamh amach Go mai. Dánta son. Agus iad é a thuirta Christine agus iad si é is timppel má spéis a ggéine. Bh spéis mór. Is féidir me sin éon cinnte. Ar mai. Okay, well chur a goí go mé. Mar a bhain tú é leistigh de cúpla lá aber dom ach is féidir mé sin dhéanamh cinnte. Gur mágat. Dún rah ceiste. Dúra bhí meid smuoún sin agus tú caint an spéisiúil ar fád fásta a an caidirmh sin idir muir an bhile agus muir na Gaeltachta hiar. Is cidim gur an tón measara searbhaise go leor an na fillí dacha leis an bhile agus an muir an dóthirta se dhéanamh an cultúr dúhusa. A sin an coppla den journa an sin bhí sé rás go dtíe an mórú agus éirú an bhile agus an tewat ggóil daoine beo agus a marathon sin agus ag cruthú severas chun go bhfuil daoine a men marathon an cantra tuaithe agus what is really an na riire. So caiim go a Jack sin go caiime bhí beos a gréhíil agus an rudatón an Bhaile Gaeilge sin de job sanise Christine a ggóil éireacht luthúir sin le tógal ar fásta a bhí na cheaddaintí sinna agus go minic ar chuidir ar an torasreacht agus go rud dúlta tón atá ag scris an choultúr luhusaí a go dtí leis bhé an rud dearafa mar go gurrann se airigad iste pócaí daoine agus go bhéidir do bhí marathal sa cheantar túspáiad so caiimiid bhí bhhaid níos bitir níos dehanna an ar smuointe agus ar nearcaí fan rudí seo. Mar a dearm tá go leor Gaeltachtaí a bheith lánsáasta an son tóir orthe ag tuairteáirí siúnta is gur choghine. Pe déine a háchan é a cháine ní muinte na háite a háchan é a cháine. Is fear go raibh na Dánta cuiseach searamh son ag lí muirthe agus Michael Down agus sa rééis cum é rá fidlí úntacha seaí agus anmh mar ach tá an rud beag son de dhí orthe níl sé i déalathe go bhfuil díá orthe iad há sí tag an son isteach bhí íomhá orthe có. Go raibh cuid an íomhá son aimsithe có hir an chaoin. An son ní raibh an áiteile Gaelach a gáhan dóibh. Bhí sé beánaí ar nós cuid na Gaelgóirí sa bhéal bocht.
Máirt bheith mar seo ní cheartid go mbeadh an airgid go ótá budéal beag go brise mé sin mar ní cheart go mbeadh aonnaí ag duine Gaeltachta, you know. So we cuid son ann cinnte. Mar dearn tú na Dánta ag deire Mícheál Ruiséal agus Aniel was Daingean, so a bhí na báide son tam mar fad agus is cuid ná dúirt an saoil dó a bhíad, you know, tí maithas an óca bhain dó. Mí agad hádíirch brilliant chuisteach sa chatan son léon cheiste go chahan an Feiritéir Teanga agus Nuafhilíocht sa Daingean go mórlam hí caint úntaach ag stífá ag a rose by any other an na bhrónar am mar bhí me róla nach freisin ní le memory go bra agus bhain an leis an hena as an léocht. It's just mar you know ví troch there dún garván a hána chasú leis an Daingean ó heh a bheit imol an Gaeltacht agus chovéid leis an Daingean beag nó mór. Agus tócha go mbeadh sé spéisiú I dhéanamh amach mar tá aber muintear Connemara agus tá chathair na Gaeilge lecadúris có. Sa tlí ceanna agus is dócha an tóid ceanna buint leis an áid dóibh ach tuis gur áit bhag níos mó é go mbíonn pe Gael an na hen isteach an ó Connemara bíonn sé tús lagtha mar dearfáid go dhéan beer there sin the saturated no nor chun tú iscis deach rud chun é dhéanamh léige, you know. Ní bhíonn an tiún chuir ceanna beidir an Gaeilge chathair na Gaeilge tuiscúil sé chomh mór son. Ach beidh sé spéisiúil á méid an cloisian fé son ó bhuiintear Connemara nó chunas mar a há Bhaile nó chathair na Gaeilge léirithe I scrín óireacht Connemara mar hampla. So sin rud éigen iatá den éigen á chunéis sin goin nó éigen. Stocha I gás tír chonal aber tá litir cheanan piáin fuide an Gaelta. An de friúil. Gaeilge. Tá muidir an tíhile den slíá sóne me go as fal carrad Donal. Hanne? The Duanaire. the colleague ligin seo fóla bhá. Gohúntaach mar sin man bhfuil an chléiste is dócha chumí deir leis an dranú nach chuirde an tatan se chuin be míad a boga linn sóstí Connemara láir áit na meid Catherine ní chaníile a tuairt léocht an commodóireacht agus an cappa sódam. Is bheit sin siúil an tatan chuin dé Máirt 7:00 ríiste Zoom agus chufar nasca amach a rééis an tatan chuin chuibh. Mar sin gur míle maitha go bhar fadacht freistal nacht na bhuichas ó chraí le Simon a thug an léocht úntaach san dúin an hóna agus cíimí an tatan chuin sibh an chéad duine eile. Gur míle maitha goibh. Iwa.